Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 10 of The Loyal Pin. So, I just finished watching episode 9. It was a great episode, a bit longer than I expected, although I did take a couple of pause breaks in there to chat, so maybe it wasn't as long as I thought, but still. It felt fuller, it felt like a real moment, right? Like, because of course we had Pin and Eileen deciding to take their relationship to the next level with Eileen giving Pin a ring as confirmation of and reassurance of her feelings for Pin. So, but of course it's going to cause us trouble because, again, also last episode we had, sorry, there's like a fly in here and it's killing me. Anyway, what was I saying? Yes. So, last episode we had Kuea around underfoot, still trying to pursue Pin, even though she has multiple times rejected this man. And he started to show a little bit of his true colors because, I'm sorry, his whole like nice guy act felt sus. So for a while actually, but this episode especially, he was giving because he just refuses to take no for an answer. And you know, we have the term red flag for a reason, and he fit every bit of it. So we're going into this next episode. We also have the other girl who's now deeper into her feelings because Anine saved her life from drowning. So it's about to be a whole mess, y'all. And of course, we still have the brother out there who knows that they are together, or at least have an intimate relationship. And he hasn't, we don't know what he's going to do or if he's going to do anything, but he's still out there with knowledge of their relationship, and they have absolutely no idea that he knows. So we'll see. All right, let's jump into the next episode. All right. ไม่อยากกลับเลยเพคะอยากอยู่หัวหินต่ออีกสักเดือนนึงอย่างนั้นหรือเราจะได้บอกพี่ชายใหญ่ให้ส่งเปียไปเฝ้าตำหนักที่หัวหินไม่ได้นะเพคะหัวหินน่าจะน่าอยู่ได้เช่นไรหากไม่มีท่านหญิงเพคะปากหวานเสียจริงนะ right ก็เหมือนเวลาที่ท่านหญิงอยู่กับคุณหญิงยังไงเล่าเจ้าคะสองคนนี้พูดมากนักจะไปไหนก็ไปเราจะยกพื้นเป็น2-2งั้นเดี๋ยวปริกเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะเพคะงั้นเปียเอาน้ำมาให้เสวยนะเพคะ Goofy ตอนแรกหญิงคิดว่าการไปทะเลครั้งนี้จะเปรียบเหมือนได้ไปฮันนีมูนกับอนิน It was a whole fucking ที่ไหน production ได้มีแต่เรื่องวุ่นวาย right นักครั้งหน้านินสัญญา just จะ the จัด two ทริป of ให้ us คนปิ่น yeah because we didn't get any of the scenes I thought we were from the opening so they're definitely going to the beach again อย่างไรเสียก็ต้องมีคนขับรถ don't you know how to drive? You got a car and everything. Or does she have a car but actually she has a driver who drives her around? Never mind. What am I thinking? Of course she has a driver. อันนี้อยากเรียนขับรถเหรอเพคะพี่ชายใหญ่สอนอนินได้ไหมคะคือมันก็ได้แต่อันนี้จะขับรถเองให้ลำบากไปทำไมคนขับรถที่วังก็มีเรียนรู้ไว้ก็ไม่เห็นจะเสียหายพี่ชายใหญ่สอนอนินได้ไหมคะนะคะนะคะ The way he caves every time, เรียนสอนอัน hilarious. นี้เอง
ขอบพระทัยเพคะ He truly raised her because we have not seen hide nor hair of her parents, even though they're in the opening ให credits. ญ่ก่อนเลย We have not seen them since like the first 2 or 3 episodes. ไปไหนต่อแล้วโอ้ยอันนี้จะว่ายน้ำไหมอันนี้ Miss Charm? Truly. Like, we have seen them more in the opening credits. And it's so funny because they were... Maybe it's seniority or something? But it's so interesting that they are in the credits first before the two brothers. And we definitely spent the most time with the two brothers. And with the servants. Literally everybody else. Time for one more after this? I might have time for one more after this. This fucking guy. ถึงน้องหญิงจะมีคนรักแล้ว He's gonna assume it's Plano because he was the only other man there that's unattached. เรียบร้อย เชิญ เอ้า คุณเกื้อเชิญนั่ง มีธุระสำคัญอะไรกับเราหรือ กระหม่อมเพียงแค่อยากจะขอบพระทัยท่านชายที่ช่วยกระหม่อมเรื่องคุณหญิงปิ่น He said, is that what happened? แล้วเป็นอย่างไร Oof. คุณหญิงปิ่นดูมีใจให้กับคุณเกื้อบ้างแล้วหรือไม่ No. ไม่เลยกระหม่อม เช่นนั้นหรือ บางทีคุณหญิงปิ่นอาจจะมีคนที่ชอบพอ หรืออาจจะมีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้วก็เป็นได้ เพราะคุณหญิงปิ่นไม่เปิดโอกาสให้กระหม่อมเลย เรื่องคนที่ชอบพอเราก็ไม่อาจรู้เหมือนกัน แต่เรื่องคู่มั่นคู่หมายเนี่ย Yeah, she's not ไม่มี engaged. แน่ๆ เพราะว่าถ้าคุณหญิงปิ่นมั่นกับใคร เราย่อมต้องรู้ That doesn't mean it's okay for you หา to กเป็นเช่น pursue นั้นจริง her. กระหม่อมค่อยเบาใจ How many times has she said แต่นอ no ก to จาก you? ท่านอาปัทมิกา แอบมั่นคุณหญิงปิ่นกับผู้ใดไว้อย่างลับๆ โดยที่ไม่ได้แจ้งให้ท่านแม่ทราบ เช่นนั้นเราก็ไม่อาจรู้ Here we go. I missed you, baby. ไหนดูหน่อยสิ เบามือกันหน่อยนะ เนื้อช้ำไปหมดแล้ว พี่คะ ท่านหญิงเพคะ คุณเกื้อมาขอพบเพคะ หมายถึงฉันนะหรือฉันหรือคุณปิ่น หม่อมฉันถามย้ำแล้วเพคะ คุณเกื้อยืนยันจะพบท่านหญิงปัทมิกาเพคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องรับแขกลมอะไรหอบชายเกื้อมาหาอากัน หลังๆเห็นมาตอนอาไม่อยู่เสียมากกว่า มิได้เป็นเช่นนั้นกระหม่อมที่หลังๆมาหลานมาไม่ได้พบท่านอานั้นเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ อาแค่เย้าชายเกื้อเล่น อย่าได้เห็นเป็นจริงเป็นจัง ท่านอาของฝ่ายกับหัวหินกระหม่อม ขอบใจมาก แต่ดูจากที่ชายเกื้อมาหาอาในเวลาราชการทั้งที่ความจริงแล้ว Right? ยังคง Go to ต้องทำงาน work. อยู่ดูท่าว่าคงมีเรื่องร้อนใจไม่ใช่น้อย และคงไม่ได้แค่เอาของฝากมาให้อาหรอก ใช่หรือไม่ สายตาของท่านอาเฉียบแหลมเหลือเกินกระหม่อม มีอันใดก็ว่ามาเถิด หลานมาด้วยเรื่องของน้องหญิงกระหม่อม หลานอยากจะทูลถามท่านอาว่า น้องหญิงได้มีคู่มั่นคู่หมายจับจองไว้แล้วหรือยังกระหม่อม จะมีได้อย่างไรเล่า She doesn't like มีอันใด you, ไม่สบายใจหรือ bro. หลานเพียงเห็น เห็นอะไร หลานเห็นแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายของน้องหญิงกระหม่อม หากหญิงปิ่นสวมแหวนเช่นนั้นจริง เหตุใดอาจจึงไม่เคยเห็นมาก่อน หลานเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันกระหม่อม เพิ่งจะมาเห็นก็ตอนที่ไปเที่ยวหัวหินด้วยกันคราวนี้ ก่อนไป อาก็ไม่เห็นหญิงปิ่นสวมแหวนสักวง เช่นนั้นหลานอยากจะมาถามท่านอาก็ความแน่ใจกระหม่อม เรื่องมั่นหมายนั้น อามั่นใจว่าไม่มีหรอก หากมี อาย่อมต้องรับรู้เป็นคนแรก ส่วนเรื่องแหวน ชายเกื้อก็อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ Here we go. อาจเป็นเพียงแหวนของหญิงปิ่นเอง แล้วก็แค่อยากสวมไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายก็เท่านั้น All right. หลานเองก็หวังให้เป็นเช่นนั้นกระหม่อม Here we go. This is about to be a mess. What are we making today? I'll tell you what, if she ever gets kicked out of this place, she can take these skills and open up a restaurant. She'll be fine. I mean, she has other skills too, given her education, so she'll be fine.หลานเห็นแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายของน้องหญิงกระหม่อม แหวนวงที่หญิงปิด The Royal Print Merchandise Merch. บ็อกเซตพิรามิสเอ็กปิ่นพักจำหน่ายแล้ววันนี้ We ที่ got photo cards Line and, at Pyramis and Official everything. This skirt. I love this color on her. I wonder if cause her clothes. I ไป wonder เที่ยว if หัวหินคราวนี้ giving เป็ her นอย่างไร like บ้างหญิง darker ปิ่น darker reds is ส like นุ a กมาก sign เพ of her คะท่าน aging. อา ได้เดินเล่นชายหาด Same with ได้ I ขี่ mean ม้า darker ได้กิน blues. อาหารทะเลด้วยเพคะ ขี่ม้าเช่นนั้นหรือ เหตุใดจึงเล่นอะไรโลดโผนนัก
หากตกม้าขึ้นมา มันจะไม่คุ้มกันกับที่ได้เล่นสนุกเพียงเล็กๆน้อยๆนะหญิงปิ่น I mean, ต่อไปหญิงจะระวังให้มาก she เพ could คะ die falling down the stairs if she's never supposed to go up to a second floor. แหวนวงที่หญิงปิ่นสวมอยู่นั้น ซื้อมาจากหัวหินหรือ คือ ว่าอย่างไรหญิงปิ่น แหวนที่ใส่อยู่ได้มาจากไหน Here we go. ท่านหญิงอนิลพัฒน์ประทานให้เพคะ ประทานให้ เนื่องในโอกาสอันใด ไม่มีโอกาสอันใดเพคะ เพียงนึกอยากประทานให้ คงคล้ายที่ท่านป้าอริสาประทานเครื่องประดับทับทิมล้อมเพชรให้หลานกำมังคะ ท่านหญิงอลิสาประทานให้ เนื่องในโอกาสใกล้วันครบรอบวันเกิดของหญิงปิ่น Here we go. Yeah, so หา she ใช่ไม่มีวาระโอ suspects. กาสพิเศษ มีเหรอ ท่านหญิงอันนินจะประทานของสูงค่าเช่นนี้ให้กับหญิงปิ่น โดยปราศจากเหตุผลใด All right. Well, why are you acting so aggro about it? หญิงไม่ทราบเพคะ ๆ อามองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าแหวนวงนั้นมี Why รา are you คาแพ so งนะ upset? เหตุใดหญิงปิ่นจึงรับมันมาง่าย ๆ โดยไม่ได้ไต่ถาม หญิงเพียงไม่กล้าปฏิเสธของจากผู้ใหญ่ อย่างที่ท่านอาเคยสอนหญิงว่า ท่านหญิงอนิลพัฒน์นั้นถือศักดิ์เป็นท่านอาองค์เล็กของหญิง Don't remind เช่น me. นั้นก็พอเข้าใจได้ Yeah, the way she is. Oop. Yeah, it's gonna be messy when this comes to light. ว่าแต่ เหตุใดหญิงปิ่นถึงเลือกที่จะสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายหรือ ทราบความหมายของมันหรือไม่ ทราบเพคะ หากทราบ และเหตุใดยังคงสวมอยู่ ถอดแหวนออกมาให้อาเดี๋ยวนี้นะหญิงปิ่น No. What's she gonna choose? She took it. Damn. We're gonna get some backstory with her. She was so upset about this. What was going on, madam? Oop. That's a beautiful ring, too. All right, who was her lover? พระวรกายท่านไม่ค่อยแข็งแรง หากทรงกาสาเมื่อใด ให้จิบพระโอษฐ์ Oh, it was from the ก็จะ woman ทร who งดี adopted ขึ้น her. Never mind. Sorry. The previous princess, right? Mm-hmm. เข้าไปใกล้ๆท่านสิ Gorgeous. Finally see her from the opening credits. So this is what, the 30s or so? ชื่ออะไรหรือ Trying to date หม่อ this มฉันชื่ fit อ she ปัท has นิกา on. เพคะ ชื่อเพราะนี่ ขอบพระทัยเพคะ เงยหน้าขึ้นมามองกันหน่อยเถอะแม่ปัด คุยกับเราดีๆ อย่าได้คุยกับเท้าเราเช่นนั้น หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ
Oh, never mind, actually. It's giving vibes. ต่อไป หน้าที่ของเธอ คือรับใช้ใกล้ชิดเรา เราประสงค์สิ่งใด ก็จัดหามาให้ คอยติดสอยห้อยตามเรา อ่านหนังสือให้เราฟัง พอเราหลับ แล้วค่อยกลับห้อง หรือจะนอนข้างเตียงเรา ก็สุดแล้วแต่ If you wish. Wait. นะคะ Hold on. ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคคะใด And she ๆ was ความ like, รักเหมือนโคถึก yeah, sickly, they said กำ earlier, ลังคึ right? กพิขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บอกหวนคิดถึงเจ็บกาย Mm. แม่ปัด คิดเห็นเช่นไร กับกลอนบทนี้ หม่อมฉันสงสัยว่า ที่แท้แล้วฤทธิ์ของรักนั้น มิอาจร้ายกาจรุนแรง ดังที่บทกลอนนั้นว่าไว้เพคะ Mm. หากเธอรู้จักมันจริงๆแล้ว เธอจะไม่พูดเช่นนี้ พิษของรักนั้น ตอกตรึงกักขังเธอไว้กับความว่างเปล่า ไม่แน่นอน ไปจนตลอดชั่วอายุไข เช่นนั้น แลดูพิษของรักน่ากลัวนัก ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เข้ามาใกล้ๆสิ เราจะบอกให้ Will you? Y'all know how I like an older woman, so I'd watch a whole series about these two. Yeah, come on closer. ยื่นมือมาสิ Gave her a ring. Right as we were talking about love, right? ที่น่ากลัวกว่านั้น What's that mean? ความรักมักเกิดขึ้น โดยไม่เลือกบุคคลและเงื่อนไข Mm. เข้าใจที่เราพูดหรือไม่ Yeah, do you? Mm. But she's very sick, right? I'm guessing that she didn't make it. Tough.
So is she afraid that Lady Penn is going to be hurt like she was? And that's why she was freaking out about the ring. I mean, obviously it brought up this kind of unresolved grief and pain for her. Oh, is she gone already in her sleep? Is she cold? Well, technically she's breathing. I can see. But I understand that she's supposed to be, gone there. Like, she's very clearly breathing. And listen to her. Tough. Tough. All right. It's depressing. It's okay. It's okay. Tough. Well, we certainly now know why she never got married. Not that, she would have had to, but it's the times where you would have had to have gotten married, like, now we know. Did she refuse to give the ring up? Let's see your hand. คุณปิ่น She looks especially beautiful from that angle. Look at her. ฮะคุณปิ่นใจลอยไปไหนคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า She didn't give it up. ท่านอาสงสัยเรื่อง I mean, แหวน obviously. ที่อนินประทานให้หญิงค่ะ Because otherwise Anine wouldn't look อ so ย่างนี้เอง calm. เหรอคะ หากแหวนวงนี้ทำให้คุณปิ่นลำบากใจ จะถอดเก็บไว้ หรือเปลี่ยนไปสวมนิ้วนางข้างขวาก็ได้นะคะ ไม่ค่ะ อนินประทานแหวนวงนี้ให้กับหญิง เป็นตายร้ายดีอย่างไร หญิงก็ไม่มีทางถอดแหวนวงนี้ออกจากนิ้วหญิงเด็ดขาด Stand on business. ไม่ถอดก็ไม่ถอดค่ะ คุณปิ่นไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงอนินก็จะหาทางแก้ปัญหานี้ค่ะ อนินจะทำอะไรคะ
Yeah, what are we gonna do? หลานนั้นปักใจ It actually is kind of long, so I may not have time for another one. I thought I would, but บ็อกเซตพิรามิส X ปิ่นผาจำหน่ายแล้ววันนี้ These ที่ episodes ไล are น์ไอ pretty ดี long. @pyramis official and then I talk afterwards, so they end up being like hour and a half. พอดีท่านนายกระหม่อมเพิ่งกลับมาจากบ้านสวนจึงได้มีของฝากนำมาฝากท่านอา ขอบใจมาก เรื่องหญิงปิ่นชายเกอร์คิดอย่างไรกับหญิงปิ่นไหนบอกอามาให้รับรู้หน่อยเถิด หลานนั้นปักใจจริงจังกับน้องหญิงเหลือเกินท่านอา และหญิงปิ่นมีท่าทีอย่างไรบ้างหรือ น้องหญิง ดูไม่ใครจะชอบหน้าหลานเสียเท่าไหร่ท่านอา หญิงปิ่นนั้นใจแข็งเหลือเกินทางที่แท้จริงแล้วชายเกอร์ก็ย่อมมี No, he has a big flaw, not taking no for an answer. อาก็ไม่อยากบังคับจิตใจใคร Exactly. หลานเข้าใจท่านอากระหม่อม อาจจะช่วยเท่าที่พอช่วยได้ชายเกอร์อย่าเป็นกังวลไปเลย ขอบพระทัยท่านอา ปริกชอบวงไหน Because I have an open drink right here. Hold on. All right, back in it. ท่านหญิงจะให้ปริกหรือเพคะ ใช่ นี่ก็งามนี่ก็งาม ปริกเอาวงนี้เพคะ ปริกชอบใหญ่ดี Now wear it on ฉ your ลา ring ดเลือก finger. นักจะได้เห็นชัด ท่านหญิงไม่ได้จะให้แหวนปริกเฉยๆเป็นแน่ ใช่ไหมเพคะ ๆ ใช่ เรามีงานสำคัญให้ปริกท Just gonna try and hide how special คุณปิ่นไม่ Pin's ต้องกัง ring วล is. เรื่องท่านอาปัจจะสง How's สัย Pin เรื่องแหวน gonna แล้วนะคะ handle this? She ain't gonna like ำอานิน it. จะทำอะไรคะ อันนี้ให้ปริกจัดการแล้ว ปริกฉลาดนัก ตอนนี้คงทำตามแผนสำเร็จแล้ว แผนอะไรคะ Hopefully she doesn't get accused of stealing or some shit like that. เดี๋ยวข้าเอาไปถวายเอง เดี๋ยวปริกช่วยนะเพคะ จ้ะ นั่นแหวนของปริกหรือ เพคะ ท่านหญิงประทานให้เพคะ งามแท้ และเหตุใดจึงใส่นิ้วนางข้างซ้ายเช่นนั้น รู้ความหมายหรือไม่ ทราบเพคะ ท่านหญิงบังคับให้ใส่นิ้วนี้เพคะ ตรัสว่าจะได้ไม่มีชายไหนมายุ่มย่ามกับปริกนะเพคะ ปริกจะได้อยู่รับใช้ท่านหญิงไปจนแก่ อย่างนั้นเองหรือ เพคะ คุณหญิงปิ่นก็ได้นะเพคะ แปลกซะจริง ถึงขนาดประธานของมีค่าให้เช่นนี้เลยเหรอ แต่ก่อนไปหัวหินก็ไม่เห็นปริกใส่ ท่านหญิงประธานให้ตอนไหนหรือ ไม่แปลกหรอกท่านนา Eh, coming in with the อันนี้ชอบ assist. ทำตัวประหลาดแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว He's นี่ก็ like, คงจะห่วงคนของตน กลัวออกเลยแล้วอันนี้จะไม่มีสมุนรับใช้นะสิท่า ท
ที่แท้ก็กลัวเสียบ่าวคนสนิทไป ใช่หรือไม่ปริก Thanks for the assist, bro. เพคะ Right? She's like, him doing that out of the goodness of his heart, sus. ท่านหญิงเพคะ ว่าอย่างไรบ้าง ท่านอาเชื่อหรือไม่ ฝีมือปริกก็ต้องเรียบร้อยสิเพคะ แล้วท่านอาไม่สงสัยบ้างหรือ ตอนแรกก็สงสัยเพคะ แต่โชคดีที่ได้ท่านชายใหญ่ช่วยไว้ ท่านหญิงไปทำไม่กาเลยเชื่อสนิทใจเลยเพคะ พี่ชายใหญ่ช่วยหรือ Not this เพคะ checkered pattern pants with a striped shirt. All right. I love the pattern mixing in this show. Yeah, all right. We're gonna have to talk to bro. You know, Anine doesn't, you know, shirk from anything or shrink from anything. That's what I meant to say. She's gonna be like, you know about me and Lady Penn, huh? He knows you're มี there. อะไร Right? You จะเข้าก็เข้ามา I think he kind of knows what she's there to say. This fit, I like it. Obviously, the color มีอะไรจะคุยกับ brings พี่เหรอ it together. So it doesn't feel like weird, but it's interesting. พี่ชายใหญ่รู้เรื่องคุณปิ่นกับอนินแล้วใช่หรือไม่คะ เรื่องอะไร They were ปริก seeing เล่า each ว่า other. พี่ชายใหญ่ช่วยพูดเรื่องแหวนกับท่านอาปัต Ooh, yeah, let's have a conversation about it. ว่าอย่างไรคะ She's very perceptive. Like, this is why we sent her abroad in the first place, is that she's fucking clever. So. Alright, let's talk it out. แล้วเหตุใดจึงไม่ห้ามไม่ว่าอะไรคะ พอรู้ว่าห้ามไม่ได้ยังไงแล้ว So now what? เรื่องหัวใจอะมันห้ามกันได้เสียที่ไหน Lovely. But what are we going to do? Like. พี่เข้าใจและไม่คิดห้าม เพียงแต่ แค่กังวลเท่านั้น Yeah, exactly. What are we going to do? ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรมากกว่า It's going to be a fucking mess. อันนี้รู้ใช่ไหม ใช่ว่าทุกคนจะคิดตรงกับพี่ I mean, in the 50s, she's in, and Penn, they're both in อนิน fucking ทราบดี danger. ค่ะ I mean, shit. ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะ It's ใจ the กว้าง same อย่าง now, พี่ชายใหญ่ too. ยังไงอนินจะพยายามแก้ปัญหานี้ให้ได้ค่ะ Ooh. Yeah. It must be such a relief because, pause. I know this is about to be a really sweet moment, but I want to say something. It must be such a relief because just last episode I was talking about how I did like that they had formed this kind of really, really small community of 4 with her and Pia. I always want to say Pi, but it's Pia.
Pia and Prick, and how it must be, you know, really comforting to have that kind of space where they could just be themselves with each other around other people and know that they're not going to be, you know, forced apart in some way, that kind of thing. But it still was different, you know, because they are also, again, they're servants. And so there's a weird security there where you're not as exposed as it would be like this, where somebody from her family knows. Somebody who is of the same echelon as her. And who not only that she loves deeply. Imagine being rejected by your family and how devastating that would be. Obviously, lots and lots of queer people and non-queer people have experienced being rejected by a family member, and it fucking sucks. It fucking sucks. So, to have that kind of hanging over your head, you know, this what do they call it? The sword of Damocles kind of hanging over your head, where like exposure could quite literally mean their deaths. Quite literally. This isn't that kind of show. I don't think we're gonna get that kind of show here. But I'm saying that in this time period, for a queer person to be exposed like this, it could mean death. And it could mean death now. Don't get me wrong, I know, but it's different. It was different. It was different. It was much more immediate and swift in certain ways. It's just different. But like, so it's this fear of somebody finding out that has got to be like weighing on her. So finding out that not only does her brother already know, but that he has accepted it and has accepted her and loves her enough to understand that love could happen at any time for her. And it happened with Lady Penn, and he gets that. And the only thing that he cares about is how this could harm her if it's found out, which is exactly what she's been worried about. So it's just like, you know, obviously there are a lot of those pent up emotions coming up now. But yeah, it's... Yeah. ตอนนี้อันนี้ต้องเป็นตัวเรียนโทได้แล้วนะ Oh yeah, she's got to do her ทาง master's. คุณปิดสักพักอาจจะได้ไม่สงสัย Yeah, all right, we got another separation. ขอพระทัยพี่ชายใหญ่นะคะ ที่เข้าใจอันนี้ Here we go. So she's going for her architectural masters, but she's going to Penn School. Is she still in school? Or is it just like she's going to her... No, she's probably going to get her master's around this time too. Not the message on an airplane. Paper airplane. Hmm. หลังจากวันนี้อานินคงมาหาคุณปิ่นบ่อยๆไม่ได้แล้วอานินต้องเตรียมตัวเรียนต่ออีกทั้งท่านอาจจะได้คลายสงสัยเรื่องของเราหวังว่าคุณปิ่นจะเข้าใจและอดทนรออานิน All right.
Yeah, each time that they separate, she gets more comfortable because she's more sure of their relationship and what they mean to each other now. Also, it helps that she's still in the country, so if she if it gets bad and she really wants to go see her, she could literally just go see her. All right, so how long is this going to be? Another 4 years? Or is she going to try and, speed up that her master's as well? Many days later, so it's like a few months later, or what? Just a few weeks? ช่วงนี้หญิงปิ่นไม่ได้เข้าเฝ้าท่านหญิงอนินท์เลยหรือ เพคะ มีไปส่งข้าเสวยมือค่ำอยู่บ้าง แต่ไม่ได้พบท่านหญิงอนินท์มาหลายอาทิตย์แล้วเพคะ ท่านหญิงคงจะวุ่นวายเรื่องการเรียนต่อสินะ เพคะ ไม่รู้จะเรียนไปทำไมนักหนา สุดท้ายก็ต้องออกเรือนอยู่ดี นี่มันสมัยไหนแล้ว จะหญิงหรือชายก็ต้องให้ความสำคัญกับการศึกษา จะได้ไม่โดนใครเขาเอาเปรียบนะรู้ไหม เพคะ Indeed. She looks so good. Princess Pat, I mean. She's everything, y'all. Ooh, this red skirt. I don't wear skirts often, only occasionally. But I love all of the dresses and the skirts in this series. Everything looks fantastic. คุณหญิงนำเครื่องว่างมาให้ท่านหญิงหรือเจ้าคะ วันนี้ท่านหญิงกลับค่ำมืดอีกแล้วหรือ I think I'm going to eat after this. Decided not to translate เช่น that. นั้นขนมจีบของฉันก็คงเป็นหมันอีกตามเคย Got it. เดี๋ยวปริกรับผิดชอบทั้งหมดเองเจ้าค่ะ ปริกจะกินเท่าไหร่ก็ตามสบายเถิด ดีกว่าให้ฉันเอาไปเททิ้ง เพราะคนที่ฉันอยากทำให้กิน เขาไม่กลับมากิน น้อยใจหรือเจ้าคะ อยู่วังเดียวกันแต่ไม่ได้พบพักมาหลายสัปดาห์แล้ว ตอนท่านหญิงมาลา ก็ไม่คิดว่าท่านหญิงจะยุ่งจนกลับค่ำมืด และต้องห่างกันนานถึงเพียงนี้ ห่างกันสักนิด จะได้คิดถึงกันยังไงเล่าเจ้าคะ อีกอย่างท่านหญิงปฐมิกาจะได้หายสงสัยด้วยเจ้าค่ะ เอาเถอะ ปริกก็เข้าข้างแต่เจ้านายของปริก ฉันกลับละ Not sulking. Ate the shit out of them. You better. รอปากอีกจริงๆเลยเว้ย ปริก Look กินอะไร delicious as hell. เราก็หิว แบ่งเรากินบ้างสิ เราหิวเหลือเกินแล้ว ขอประทานอภัยไปคะท่านหญิง ขนมจีบเหลือเพียง 3-4 ลูก พอดีว่าเด็กเผลอกินเร็วไปหน่อยไปคะอร่อย จ
ปริกอยากกินหรือเรายกให้ Mean. Mean. ท่านหญิง แกล้งคนหิวบาปนะเพคะ เราก็หิว ขนมจีบถูกปากเราถึงเพียงนี้ ดูท่าคุณปิ่นลงมือเข้าครัวเองเหมือนเคย เรื่องนั้นก็ย่อมแน่เหมือนแช่แป้งอยู่แล้วสิเพคะ ท่านหญิงทรงเอาแต่ร่ำเรียนจนเสด็จกลับมืดค่ำทุกวัน ปริกเลยพลอยได้ผลบุญ ได้กินอาหารฝีมือคุณหญิงปิ่นมาตั้งหลายวันแล้วเพคะ คุณปิ่นไม่งอนเราแย่หรือ ท่านเหลือหรือเพคะ Right? คุณหญิงปิ่ You น know บ่ who น she is. ทุกวันว่า ท่านหญิงเสด็จกลับมืดค่ำถ้าต้องอยู่รอท่านหญิงกลับมาเสวยเครื่องว่างทุกเย็น เราก็คงจะรอไม่ไหว แบบนี้เพคะ The way she was spot on with her tone. ก็ไม่ได้เจอคุณปิ่นสักวัน เครื่องว่างก็ไม่ได้กินสักคำ เสร็จปริกหมด เรานอนหิวไส้กิ่วทุกคืนในปริกรู้หรือไม่ ปริกสมควรตายเพคะ ปริกอย่าตายเลย เป็นห่วงปริกเหรอเพคะ เรามีเรื่องต้องไหว้วันปริกสักหน่อย ปริก So she must have said something like, I deserve death or something ต่อให้ there. ปริกต้องบุกน้ำลุยไฟแบกหายเท่าไหร่โอ้ปริกก็ทำให้ท่านหญิงได้เพคะ Alright, what we planning? What mischief is afoot? ปริกกราบขออภัย The Royal Pin Merchandise. Ooh, pants too? I just noticed that. This merch. I'm sure they don't have my size, so I ain't even gonna bother with the clothes. But I don't really buy merch like that anyway, so outside of my shiny merch. ท่านหญิงอนินท์ฝากจดหมายมาให้คุณหญิงเจ้าค่ะ In the middle of the night. Here we go. อันนินกลับมาแล้วค่ะ ไม่ได้เห็นหน้าคุณปิ่นหลายวันแล้วนะคะ Here we go. Is she gonna write back? I love the blue parchment for Anine and pink parchment for Pen. Just to stay on brand. เจ้าค่ะ คืนนี้ปริกคงต้องเดินไปเดินมาหลายรอบแง่ Right? Good lord. "คุณปิ่นฝากจดหมายให้ปริกนำมาให้เราสินะ ทรงปรีชายิ่งนักเพคะ กลับมาก็ดีแล้วนี่คะ เกี่ยวอะไรกับหญิงด้วยเล่า Alright, here we go. Brick เพคะ เราฝากจดหมายนี้ไปให้คุณปิ่นที You gonna be doing some running, girl. Brick พูดว่าอะไร ไม่มีอะไรเพคะ ยังมาอีกหรือ เจ้าค่ะ คืนนี้คงมาทั้งคืนเป็นแน่เจ้าค่ะ ทรงเล่นสนุกเป็นเด็ก นี่ And เจ้า you're ค่ะ matching her energy, cause you about to go in there and write another letter. ไม่เกี่ยวได้อย่างไรคะ ก็อันนินคิดถึงคุณปิ่น คิดถึงมาก คิดถึงใจจะขาด
ยิ้มอันใดหรือเจ้าคะ ปริกกลับไปได้แล้ว ดึกแล้วฉันจะพักผ่อน Oh, alright. ไม่มีจดหมายตอบกลับท่านหญิงหรือเจ้าคะ ไม่มี แน่นะเจ้าคะ แน่ไปได้แล้ว ดีเจ้าค่ะ ปริกจะได้ไม่ต้องเดินเที่ยวไปเที่ยวมาหลายรอบ คุณปิ่นไม่ฝากจดหมายมาเลยหรือ ไม่ได้ฝากเพคะ ทำไม ปริกก็ไม่ทราบเพคะ She's about to show up. Is she gonna be in her bedroom when she goes up to sleep? Oh no, she's gonna go see her. Got it. เช่นนั้น ลองแบบนี้ก็แล้วกัน หากปริกทำตามที่เราสั่ง เชื่อสิ ว่าคราวนี้เราไม่ได้รับแค่จดหมายหรอก Alright, what's this about to be? เพคะ Alright. Is it Brick? No? เป็นคุณปิ่นจริงๆ อันนี้ไม่ได้เจอหน้าคุณปิ่นเสียหลายวัน อยากแต่ทำหน้าบูดหน้าบึ้งสิคะ เข้ามาก่อนสิคะ อันนินทำหญิงโกรธ หรือคะ ครั้งนี้หญิงโกรธจริงๆนะคะ คุณปิ่นโกรธที่นินกลับตำหนักค่ำมืดหลายวันหรือคะ นั่นก็ใช่ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด Now what? ท่านหญิงยังไม่เลิกเล่นอีกหรือ ยังเจ้าค่ะ งั้นไหนล่ะ จดหมาย คุณหญิง ปริกกราบขออภัยนะเจ้าค่ะ แต่ท่านหญิงเธอฝากสิ่งนี้มาเจ้าค่ะ Kiss on the cheek. Where is? หญิงโกรธที่อนินให้ปริกมาหอมแก้มหญิงถึงห้อง Had it do เป it. ล่าให้ปริกหอมเสียหน่อย อันนินเพียงฝากหอม ถึงฝากก็ไม่ได้ แก้มของหญิงนั้นมีไว้ให้อนินเท่านั้น อนินให้ปริกมาทำกับหญิงเช่นนี้ หญิงโกรธจริงๆนะคะ เช่นนั้น อันนินต้องทำอย่างไร คุณปิ่น Yeah. ถึงจะหาย What โก we รธ gonna do about this situation? หรือจะให้คุณปิ่น ฝากปริกหอมแก้มอันนินสักที เป็นการเอาคืนค่ะ Never. อนิน อันนินขอโทษ This. What is this? A tango? นอก What จาก was that หญิง music? แล้ว ก็อย่าได้คิดจะให้ใครมาแตะต้องแก้มของอนินเชียว หากหอมแก้มทับรอยปริกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จะถือเป็นการถ่ายโทษไหมคะ หากอนินหอมแก้มหญิงไปเรื่อย Yeah. ๆ หญิงอาจจะหายโกรธ แต่ These games. แต่อะไรคะ แต่หากคืนนี้ Yeah. อนินทำมากกว่าหอมแก้ม It's been weeks. Come on. บางที หญิงอาจจะหายโกรธเร็วขึ้นก็ได้นะคะ งั้น อันนินไม่เกรงใจแล้วนะคะ
go. Hand in the shirt and everything. Did she just bite her lip? You better. You better. I love how they always give each other forehead kisses while the other is, you know, like necking them, etc. It's actually super cute. Don't bite your lip. Hold up. I need them to chill out. When the ring she gave you to? Oh, baby. Ooh, not the candle wax dripping. Very suggestive. We all know what that symbolizes.ท่านหญิงทำอะไรไม่ระวังตัวเสียเลยนะเพคะ ไม่ระวังอะไร ก็ที่ร้างคุณหญิงปิ่นไว้ทั้งคืนเช่นนี้ หากท่านหญิงปฐมิการู้ว่าเมื่อคืนคุณหญิงปิ่นไม่ได้กลับตำหนักแล้วสงสัยขึ้นมาจะทำยังไงเล่าเพคะ ท่านอาแปดไม่สงสัยหรอกคราวก่อนพี่ชายใหญ่ก็ช่วยพูดแล้วไม่ใช่หรือ ก็ถือว่ายังโชคดีที่ความลับแตกกับท่านชายใหญ่แล้วท่านชายใหญ่ทรงไม่ว่าอะไร หากแต่ความลับแตกกับผู้ไม่ประสงค์ดี งานจะเข้าเอานะเพคะ เรารู้แล้วคราวหน้าเราจะระวังตัว It's always the next time. มีอะไรหรือ ท่านหญิง คุณอ้นมาขอเข้าพบเพคะ Oop. All right. Now what? Oh yeah, because she's now deeply in love with you after you saved her life, so oof. คุณอ้น มาหานินถึงที่นี่ มีเรื่องอันใดหรือคะ Just got the hiccups. ท่านหญิงคงรู้ ว่าอ้นมีใจให้ท่านหญิงมาตลอด All right, ตั้งแต่ straight ส to the มัย point. เรียน Got it. เราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วไม่ใช่หรือ Right? เพคะ Sorry, I have the hiccups now. อ้นพยายามตัดใจจากท่านหญิง เพราะว่าหลังกลับจากหัวหิน อ้นก็ไม่อาจลืมท่านหญิงได้เลย แม้แต่นาทีเดียว เราเคยบอกแล้วไง ว่าเรากับคุณอ้น ไม่อาจรักกันเช่นนั้นได้ หากความรักของอ้นเป็นไปไม่ได้ ความรักของท่านหญิงกับคุณปิ่นก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน How did she find out about Ben? Well, I mean, probably all of the glances and the jealousy, etc. Yeah. So is she gonna... Oh, she saw that. Well,
now you know it's not just because you're a woman, it's just because it's you. A mess. หากท่านหญิงไม่เลิกกับคุณปิ่นอ้นจะบอกให้ทุกคนรู้ See? People who don't know how to take no for an answer. A fucking mess. Alright. Episode, what was that? 10? Episode 10. Ugh, oh my god. Okay, so now we have one more person who knows. Alright. This was a crazy episode. So much happened in this episode. Alright. We started off with well, obviously we started off with them coming back from the trip. And then what's his face, Kuea, investigating, trying to figure out what this ring meant, yada yada yada, because again, so many people who can't take no for an answer in this series. Anyway, so he's, being nosy, and he kind of puts Princess Pot onto the idea that something else is happening, something is going on between Anine and Pen. She doesn't know quite what she wants to define it as, even though she has her own experience, but she certainly got her eye on the two even more. But now we know that part of that is born from her own trauma of falling in love with this princess. Sorry, I don't remember her name. But she was dying at the same time, so she became her attendant, her lady in waiting, like as she was dying. So they only had like a short time together, and it was very intense, and it's hard to say whether or not, based off the scenes that we saw, clearly they were in love with each other, but it's hard to say whether or not they actually realized it, actualized it, and whether it actually went anywhere, or if the kind of knowledge that she was dying kind of hung over them, or maybe just the knowledge of them both being women, whatever. But it's hard to say. It almost feels like it had the potential to grow into something more, but because of the very specific circumstances around the start of their relationship, it just didn't fully go to full-on relationship like Pen and Anine. And so that's kind of also wrapped up in the way Princess Pot is acting, is that her particular story of love and romance ended so tragically and bitterly and sadly that it's kind of colored her view of Sapphic relationships going forward. But there's a lot of pain there, and there's obviously a lot of sadness and grief that was unresolved, because she pulled that ring out of that drawer, and I'm not saying you can't cry over losing a loved one. If your grief is, if you've come to terms with your grief, but what I'm saying is that it felt a little bit unresolved, at least to me. So I'm sure we'll circle back around to it and get more information about it, but it's obviously coloring the way that she's seeing the relationship between Anine and Pen, and so she is worried, kind of probably similarly as the brother, that something is going to happen, that this is going to mean that Pen is hurt, or even the princess. Like, there's also like her own fear of her relationship and being discovered all in there. Like, it's interesting. So she's kind of worried, but also like trying to push Anine towards Kuea, but at the same time, Kuea on paper seems like a good match for Lady Pen. Like, on paper, he's like the perfect man to marry her, etc., for people of that time to think. Like, I understand it. But the reality is that he's a piece of shit. Like, he's so obviously a piece of shit, at least to me.
you know, and that's because we have the benefit of being the audience and seeing the moments where he's alone or he thinks he's alone, and you know, so etc. But obviously to them, they don't know all of that. So on paper, he seems like the perfect candidate. But so she's pushing, you know, Penn towards him without realizing a number of things, that, you know, he's not a good match for her at all, or for anyone really. And also without realizing that she's kind of projecting a little bit onto Anine and Penn. Yeah, so we'll see how that turns out. Also in this episode, we had a frank conversation between Anine and her brother, Anan? It's either Anan or Anorn. One of them's Anan and one of them's Anorn, I'm pretty sure. Anarn, maybe? Either way, she had a frank conversation with him and like really kind of had a moment of catharsis, because somebody, as I mentioned earlier in the episode, somebody from her family now knows, somebody who's of the same echelon as her. Not only does he know, but he accepts her. So we have that kind of beautiful moment of acceptance in the beginning of the episode, and then we circle it back here where that piece that she found a way to forge with her different friends and even one of her brothers is threatened, because now this other person is about to expose them. Now somebody else has found out their secret, somebody that she didn't want to know, and who does not have the same kind of care and consideration and love for her. Because despite whatever Miss Thang thinks, she doesn't love Anine, because if she did, she wouldn't have done any of the stuff that she's done to her. From the attempted assault back years ago in England to today, where she threatened to out her if she doesn't break up with her and start dating you. What do you think is going to happen? You think she's going to fall in love with you after that? After you did that to her? What the hell? What the hell do you think? Let's say she does break up with Penn and then start seeing you. What do you think that relationship is going to be like? You know, like wild. But again, she's another person in this show who can't take fucking no for an answer. Same fucking thing as, yeah, anyway. But we'll see how it all shakes out. What else did we have? I mean, it was mostly focused on that, on those three kind of threads. I really, really liked the set piece where we went further back and saw Princess Potts' romance, and like how gorgeous it was, and it was very heartfelt, and it was very sad and depressing, but at the same time, it was like such a revelation. Yeah, interesting. All right, it's getting quite late for me. I thought I'd have time for another episode, but I do not think I do. So we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go on over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access and full length to other shows that I'm watching. As I mentioned before, obviously I have completed over on Patreon The Secret of Us. I am mostly through the first season of Arcane, and we'll be starting the second season soon. And then Arcane will be going up on YouTube after I finish The Secret of Us on YouTube. I'm more than halfway through Till the End of the Moon, that C-drama, if you're interested in that. I also have just finished Pit Babe, and will start releasing 4 Minutes. I'll have a little bit of a break between now and when 4 Minutes drops, but I will start releasing that probably within the next 2 weeks or so, and you'll start to see those episodes go up. But I'm quite excited to kind of move into the next phase of my channel. We're at the end of the year, y'all. We're going into 2025. I technically started this channel quite a long time ago, but I didn't start uploading until late last year. So we're coming up, actually we've passed my anniversary technically, because I started uploading around October.
for Taman's Guilty release last year. So we're going into 2025 after a year of kind of doing this, being a reactor. It's been a blast, you know, ups and downs, obviously. I'm really excited for next year. I have a lot of things planned. I mentioned before that one of the plans is to have one of my friends react to some stuff with me, potentially going into next year. And you know, we have a couple of shows we're thinking about, but we haven't decided. And you know, I have some other things that I want to do. I want to start expanding a little bit more. I know I've mostly just focused on Thai dramas on this channel, but I have other things that I want to watch, as you know. And I've done a couple of polls and I've gotten mixed results, which is totally fine. But I do want to expand a little bit going into next year, because there's a lot of shows that I filmed that I haven't released or haven't, you know, cut down and stuff like that. So I have lots to come. There's lots to come. So, all right, I will see you guys in the next episode. Bye. Whatever, all this ever but you long.